Aloha kākou. A i kēia lā e hoʻō ana wau i kekahi puka ma kēia ʻōmole paʻa ea CO2. A i hiki iā kākou ke ʻike i kona hele ʻana a huʻihuʻi. A e komo ana wau i kēia pale maka. Um, i palekana, ʻeā? Akā, e hoʻāʻo ana wau e paʻa i kēia mea me ka ikaika. Hiki nō. No laila, eia nō kahi mea aʻu i hoʻonohonoho ai, a e hāmale ana wau i kēia mea. ʻAʻole paha akamai, akā, eia nō. ʻO ia? Oh. A pau. No laila, woo! Huʻihuʻi loa. A ua poina wau e hana i kēia mea ma mua. Akā, 18 kiko 14 kiko ʻeiwa kekele kelekia. ʻO ia hoʻi 58 kiko ʻewalu kekele. Kēia manawa, 62, 61, 55, 58 kiko ʻewalu kekele palenahaika. ʻEā, hiki nō ke ʻike i kona ʻano uh, keʻokeʻo ma muli o ka ke ʻano hau ma, ma luna ona, anuanu loa. Hiki nō, and ma mua ʻaʻole i anuanu iki. No laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.